Tikulandireni usiku buno, usiku ngati uno. Bwana Bon Kalindo atulutsa audio imeneyi, sanadikirenso kuti apange audio ina mawa, atulutsa usiku omwe uno. Ndiye tingokupasirani zimene ayankhula bwana Bon Kalindo, mumve kuti akuti bwanji. Uthenga opita ku chipani cha UTM, mamemba ake onse komanso Amalawi akufuna kwabwino, pa nthawi ino pamene boma la Chakwera lamumanga Patricia Kaliati, ndinafuna inu a UTM komanso zipani zonse zosusa ndi inu nonse Amalawi akufuna kwabwino muziwe ichi, kunena kuti si ziwembu zonse zimene zimachitika zimabwera kuchokera ndi adani ako. Pali ziwembu zina zimabwera kuchokera kwa abale ako komanso azinzako amene umadya nawo mbali imodzi. Si zipsera zonse zimene zimakhala pa khungu pako zimene zimapangisidwa ndi adani ako. Pali zipsera zina zimene munthu umakhala nazo pa khungu pako ndi mumtima mwako, zimachokera kwa abale ako komanso aja azinzako amene umadya nawo mbali imodzi. Ndikupempheni Amalawi nonse, musegule m'maso kunena kuti kumangidwa kwa Patricia Kaliati kwachokera kwa enemy from within. Ili golosale kale lija kapena PTC kapena Makikonero, kukabwera okuba tinkanena kunena kuti this is an inside job. Kuchoka kwanu ku Tonse Alliance ndikuyima panokha, pali atonkhwetonkhe ena amene sanakondwere. Ndipo kumangidwa kwa Patricia Kaliatiku, musaone ngati this is the end, it's just the beginning of trouble to come. Ndinanenapo mbuyomu kunena kuti izizi mukumana nazo, koma popeza paja timatengedwa okudya chamba, popeza timatengedwa kuti ndife ana madrama, koma izizi ine ndinaziona pazana, Mulungu atandionesera kunena kuti enemy from within amene ali pa ntchito yayikulu. Ndipo Amalawi mudziwe izi, kunena kuti ana a mu UTM, pamene bambo wawo Saulos Chilima anamwalira, avutika kutero. Kumene wamangidwa Patricia Kaliati, mukonzeke inu a Felix Njawala, konzekani akhwesi Msusa, konzekani Akambala, chifukwa inu ndi amene mukukhala ngati mukutchingatchinga kuti enemy from within asatenge chipani chikupita nacho ku MCP. Iyi ndi the beginning of torture, trouble ahead of us. Ndipo ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti inu azipani zosusa, nthawi yokuti mugwirane manja ndi imeneyi, unity of purpose. Tikamanena kuti time to defend democracy is now, ndiye ndikupempheni inu a UDF, please, inu a Ford, please, a DPP, please, chipani cha Mbewelefu, please, can you come out in your large numbers mawa mamawa, tikumane ku Area 18. Amalawi tonse, tiyeni tisamusiye Patricia Kaliati. Ngati kuli munthu amene anampangisa Chakwera kuti akhale pa mpando umene akunyadira lero, mmodzi mwa anthu amenewo kupatula Chilima ndi Patricia Kaliati. Mayi amene amazuka mma 3 koloko kukonzeka, ikamati 5 koloko wayiphika kale nsima, ndipo samalolera kudya breakfast, kumwa tii, koma amadya nsima. Kumandiuza ine, "Akalindo, ulendo umene tikuyendawu, tikuyenda ulendo kuti tipanga misonkhano 8." Kumazunzika Mmulanje mujamo, ife tinali ku battle zone. Lero li ukamamuona Chakwera ndi boma lake osachita appreciate role imene inachita play Patricia Kaliati, munthu wa mzimayi oyima ngati mamuna amene anagwira ntchito kuzungulira dziko lino ndi president malemu Saulos Chilima, lero kumamuzuza mzimayi, kukamugonesa musero yonunkha yopanda magesi, umangoyimba m'manja kunena kuti zinthu zimasintha, anthu samayamika. Chifukwa ngati kunali mzimayi amene anayenera kuyamikidwa kwambiri ndi Chakwera, kupa pafupifupi kumampukuta sapato, Analitu Patricia Kaliati. Lero Patricia Kaliati, chifukwa chonena kuti ndiye anasogolera kunena kuti UTM ituluke mu mgwirizano ndi MCP, ndi anthu ena olimba mtima akufuna ampezere zifukwa. Nawo ndikufuna ndikuwuzeni izizi, inu a MCP, kunena kuti mafilimu wanu wonse amene mukupanga, ine ngati the DC ndikuwaziwa. Ndipo kutero kumawa lino cham'ma 10 o'clock kubwera wa enemy within, enemy within abwera adzakhale ngati akumuona Patriciayo ku polisiko, ndi adzanena kuti, "A, ndikufuna ndikapemphe kubomaku kuti ucheni nkhani imeneyi ikambidwe mwachilungamo." Enemy from within afika mawa ku Area 18. Inu a UTM, segulani maso anu, muwasegule maso anu, muchite kuwagwira ngati mukugona, muwapenyengule masowo, muona kuti enemy from within akugwira ntchito yake. This is an inside job to silence someone. Ndipo izizi ndi nkhani za ndale, kukanganirana maudindo muchipani. Ichizi zikuchitika chifukwa cha kumwalira kwa Saulosi. Saulosi akanakhalapo, zachifyenthe ngati izizi, za uchisiru ngati izi sizikanachitika. Amene ujayo anali a man and a half, a man of all seasons, amene amati akangokuyang'ana chabe statement imatulukatu. Amene ujayo, amene uja anali class yake yake. Ndi chifukwa cheti kunena kuti anthu ayitola UTM iyi chifukwa ndi amasiye. Inu amayi Chilima, tazukani. Mukanadziwa zimene zili kunja uko, sibwenzi pano mukungokhala. Anthutu amene akukumenyerani nkhondo leroli, nkhondo imene ngati simuzuka inuyo ndikukhala nawo Amalawi amene akufuna kuti chilungamo chiziwike, muziwe kuti support imeneyi sizabweranso. Kuteroko ngati inuyo amayi simuzuka ndikuyenda ndi chipani cha mamuna wanuyi, muziwe kuti ana anuwa azunzika kopsa. Mamembers a UTM azunzika, azunzika, ndipo sikusanati makamaka ikangotha convention, winayo ndikukalephera, anthu enawo aluzaluza ndalama zawo ndikukalephera, muziwe kuti umenewu ndi uyambi kapena chiyambi cha mavuto. Kodi tu nkhani itu imene ndikunena iyi, sikuti ndikungonena tu iyayi. Kuteroko uje ni usiku omwewu kunali meeting imene akukambirana kunena kuti pamene tikuthana ndi UTM, tiyeninso tilowe mu DPP. Motiti kumenekotu ku DPP ko kuli mavuto amene akubwera. Muziwe kunena kuti ku DPP kuli trouble ikubwera. Kumeneko akufuna ati athane ndi akuluakulu amene anayambisa chipani chimene chichi, athane nawo ni cholinga kuti chipanichi akachichite deregister. Kuteroko kunali meeting imene anthu akumana usiku kunena kuti onse amene anali akuluakulu amene asala mu DPP, tiyeni tiagule. Tikaagula ndiye kuti atithandiza kuti tikapange deregister chipani chimene chichi cha DPP. Awawa sakufuna za mtendere, akufuna kuti one party state ibwerere. Kutereko zonsezi akupangazi ndi filimu. Akufuna azimanga anthu, aziopseza anthu ndi cholinga kunena kuti achite divert ma zimene anthu akuganiza za mafuta. Malo mokuti anthu azikambirana za mafuta, akufuna azikambirana za kumangidwa kwa wina wake. Malo mokuti anthu azikambirana za mavuto amene ali muziko muno, ngati nkhani ya zachilembe kalembera amene inonso pano data ikusowa mu system. Kutero kuti mukuyenera musamale kwambiri. Tikamakuwuzani kuti Smartmatic ndi machini woopsa kwambiri, madera ena amene apanga register, data ija ikusowa mu system. Mukapange kafukufuku wanu, akuwuzani anthu kunena kuti zimene akunena na madramayo ndi zenizeni. Choncho inu a UDF, tulukani mawa. Inu a DPP, tulukani mawa. Inu a Ford, tulusani anthu anu. Komanso Amalawi nonse, tulukani, chifukwa we are only trying to fight for what is belonging to us, nothing but what is belonging to us. We know kuti this is time to defend our democracy. MCP ikufuna iphe democracy yathu, ikufuna inyenye democracy, ayibwerere ku one party system. Ndi chifukwa chake akulimbana ndi ndi zipani zosusa. Kutereko kuli galole ya anthu omangidwa. Anthutu mumangidwa, mumangidwa, anthu muopsezedwa, anthu muona mavuto oopsa amene simunaonenso ayi. Choncho ndikufuna ndichenjeze zipani zonse zosusa, zipani za opposition, kuti muziyenda ndi zikwama zanu muli mabulangete, muli majuzi, chifukwa awa akonzeka kuti athane ndi wina aliyense. That is why ndikufuna ndikukuwuzani inu aja mumatchedwa kuti a UTM kuti musegule maso anu. Izi tinanenapo kale. Ine kwa ineyo si nkhanitu iyi yachilendo, si nkhanitu yachilendo ti iyi ayi. Ndinanenapo kale kunena kuti ikubwera nthawi imene akambala musamale, akhwesi msusa musamale, inutu anjawala musamale, apatricia Kaliati musamale, akuti inu ndi amene mukulepheresa kuti UTM isagwire ntchito ndi boma, ndi akukukonzerani milandu. Milandu ija ndi imenetu tsopano yayamba isopano. Milandu ija ndi imeneyi. Anthu muona mavuto chifukwa chokuti bambo wanu anamwalira. Akutolani ndipo mukha mukupangidwa persecute koopsa. Zimene zizi mukumana nazo, koma pakungofunika kuti mulimbe mtima. Inu amayi Patricia Kaliati, simuli nokha. Ndipo ndikufuna ndikupemphe Chakwera kunena kuti ngati ulemu uli nawo, mayi ameneyi atuluke. Ngati mayi ameneyi satuluka, mawa pa 18 pavuta, chifukwa anthu from all walks of life abwera ku Area 18 kuti chilungamo chiziwike, chilungamo chiziwike. Palibe zonyengereranaso ayi. Anthu azunzika nawe kwambiri aisei, anthu azunzika. Unali malonda amene amavuta kugulisa, koma malemu Saulos Chilima anayesesa. Mwana uyo, nyamata uyo, anayesesa kuwapanga malonda kuti amene wawa, amene wawa sagudwa, koma malonda awo ndikukhala ogudwa. Lero li mulibe manyazi? Simungakhale ndi chikumbumtima? Lero lipangotenga miyezi 4 chimwalirire Chilima, lero mukufuna muzitani? Muzizuza anthu ache, muzizuza anthu a muchipani cha UTM. Kodi kupanda UTM munali ndani inu? Kupanda UTM munali mmavisikosi, kumavala sapato zotuwa, sapato zazitali zitali, milomo ngati milamba yosakhwima. Lero mwasukika. Leroli mwaonako kunja mmene kumakhalira kunja ku America, kumangopita ngati mukupita ku bafa kwanu. Lero mufuna muzizuza anthu a mu UTM. Ndizopangisa manyazi kwambiri, ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti inuyo leroli a MCP amene munali amphawi, amene munalibe china chilichonse, lero limufuna muzizuza anthu, kuphatikiza zipani zina zonse zosusa muli nazo pa pologalamu yokuti mufuna muwamangire anthu awo. Ndiye mwinatu kapena mwina kapena muwagule achaponda atu eti? Nanga si ndalama muli nazo? Kapena mufuna mumugule uyu Peter Mutharika kapena atu eti? Nanga si ndalama zakuchulukirani kwambiri? Chifukwa tumene alili mavuto a dziko linolo, si ino sinali nthawi yokuti muzimangana ndi anzanu. Inali nthawi yokuti muchite solve mavuto amene ali muziko muno, mavuto amene akupangisa kuti mafuta asowe, fetereza asowe. Inu muli ndi fetereza? Feterezayo mulibepo olo thumbalo limodzi. Ndipo mwakemonso mukumawuza anthu kuti amene ati azikagula fetereza azijambulidwa. Zimenezi zikuchokera kutiko? Zikuchokera kuti? Dziko lino likanakhala kuti mayiko ena amagula mayiko, ili likanangogulisidwa, chifukwa kumene kukupita kuso sikuli bwino. Koma dziko la Malawi likanangogulisidwa, at least wina aliyense azikazionera kwawo. Likanagulisidwa ndikukhala ndi atsogoleri ena, mwina zikanatithandiza, chifukwa tu uyu ndiye atipwetekatu, atipwetekatu uyu. Ndiye panopa kwabadwa ana ena amene ndi olimba mtima. Ndamvanso kuti ati pa 30 panopa mukufuna mulese mademo aku amene akuchitika m'Malawi muno okhuzana ndi kafukufuku wa ndege. Mufuna mulese mademo aku Ntcheu, aku Lilongwe by using army, kuti mufuna muatuluse army. Dziko lino ndi la democracy achimwene. Situopa wina aliyense ndipo sitikunyumwa. Tipita pa nsewu mochuluka. Ndipo kuti muziwe kuti dziko linolo anthu ndi okwiya, tabwerani mutumizane ama CID ndi makamera anu mawa pa 18, muone mmene ati anthu atulukire. Anthu atuluka koopsa kupereka support kwa mayi Patricia Kaliati. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.